lamchuku tigreng di bisana naitrong nang norok no tini haino hai ang tekaisa important video no ti sanan thak dong norok point to point video no skip khaita naitam ga buji mayang nai जों बेसरबले tabuk राजनीतिनि पखे नायनो थांखिया जों tabuk 2026 जिनि एडिसि इलेक्शन नि बागै जों tabuk बेसिरबाग फेक जयनिं अबंका একটা हेडलाइन फेक जयनिं जों जेकुनु राजनीतिनि बिसिङाव जों फेक जयनिं नुगै दं abo tamni bagai फेक जयनिं खाइगांके जों तिनि बुजिनाय to kom no bujiya no bago aboni bagi ang tabuk srai srai sairnam sungo फेक जयनिं ni pokhe sabuni lab ung eba sabuni khoti ung eba nung hai ang hai public rong ni फेक जयनिं ni pandao tamo lab ungkha na tamo khoti ungkha abono tui tini point to point जों tini kok salainai norok video no payasak nai tongdi naidi फेक जयनिं kha ekdiki sini borok no misunderstand khlaimani eba misunderstand khlaiयै bo party o taklai phaitatok bo party o himkangke jatatok abo haike bo party o bisi borok kabang thangtong abo hai joto borok no nailaio jediki beshirbag borok join khlai thango a party no boi besi support khlai abo haino kaisa secretly babe tak kok no wanchung thangye जों tini oboro nukjaka je party o sini borok no kuna kuna onekta sia borok bo tongkho sinai bo tongo aboni bagui no जों tini jeta buini nugo जों abono swrungo जों obviously babe tini kaisa jekunu political party jekunu joining program khaike ge जों a jaga join khaimani जों tini kabang tongo eba kun kunu pokhe hingkhe fake joining hinui khoroksa tei khoroksa rajnitik ni bisingo no borok allegation khailaio borok fake joining nao tamo nao abo hai kintu aboni bisingo lab sabdingnai loss sabningnai जों tini saimano joining khlaimani kaisa party no torimani eba strong khaimani party no abo hai kaisa joining pandangkha abo jekunu election na বিধান সভা না এডিসি ভোট না লোকসভা ভোট aboni সময় ni beserbakuk जों solimani nukugo jeta joining program hinai जों tini nugui mano joining ni bisingo no fake joining abo west tripura o jodi